Sebelumnya perkenalkan dulu ya, Ibu masih ingat dengan saya? Masih. Ya, saya Winda Sindiana, saya mahasiswa keperawatan Universitas Muhammadiyah Pakajian Pekalongan yang waktu itu sudah melakukan pengkajian, melakukan pemeriksaan pada ibu-ibu semua ya. Nah, ibu-ibu sudah tahu belum tujuan saya ke sini di sore hari ini? Belum. Nah, tujuan saya di sini sore hari ini itu akan mengajarkan ibu-ibu untuk teknik relaksasi nafas dalam dan batuk efektif ya. Soalnya kan kemarin pas saat saya melakukan pengkajian dan melakukan pemeriksaan, dari beberapa ibu-ibu semua kan ada yang mengeluh batuknya, dahaknya susah keluar ya. Nah, nanti saya di sini akan mengajarkan untuk relaksasi nafas dalam serta batuk efektif seperti itu ya, Ibu ya. Untuk waktunya kurang lebih 30 menit. Apakah ibu-ibu semua bersedia? Ya. Baik, kita mulai ya. Nah, untuk awalnya kali ini saya akan ajarkan terlebih dahulu ya. Nanti setelah itu ibu-ibu mempraktekannya. Ya, yang pertama untuk relaksasi nafas dalam ibu-ibu. Nah, untuk relaksasi nafas dalam itu awalnya ibu-ibu semua tarik nafas panjang melalui hidung ya, sampai mentok, benar-benar mentok, lalu dihitung 3 detik, lalu habis itu hembuskan perlahan lewat mulut ya. Saya ajarkan terlebih dahulu. Tarik nafas panjang. Pelan-pelan ya. Setelah itu 3 kali diulangi 3 kali ibu-ibu. Lagi, tarik nafas panjang. Satu kali lagi, tarik nafas panjang. Nah, seperti itu ibu-ibu ya. Nanti setelah itu kita akan lebih rileks seperti itu. Nah, setelah itu untuk batuk efektif, kalau batuk efektif yang pertama relaksasi nafas dalam seperti tadi 3 kali lalu dibatukkan seperti ini ya. Kalau untuk batuk efektif itu kita sediakan tempat untuk membuang dahak kita, tapi sebelumnya kita kasih desinfektan terlebih dahulu agar bakterinya tidak menyebar seperti itu ya Ibu ya. Seperti ini kita buka desinfektannya, lalu kita tuangkan ke tempat pembuangan dahaknya ya ibu-ibu ya. Setelah itu kita taruh terlebih dahulu, terus kita pakai handscoon ya ibu-ibu ya. Kita pakai handscoon. Nah, setelah itu ibu-ibu semua tarik nafas panjang kayak tadi ya, seperti tadi, tarik nafas panjang, hembuskan lagi ya 3 kali, lagi. Seperti itu ya ibu-ibu ya, batukan seperti itu ya. Terus habis itu ditutup langsung ya ibu-ibu semua ya. Bagaimana ibu-ibu, apakah paham setelah saya jelaskan tadi? Ya, paham. Oke, nah saat ini sekarang gantian ibu-ibu yang mempraktekkan ya. Oke, saya kasih satu-satu. Ini untuk ibunya. Oh iya, setelah kita batukan, kita lap mulut kita menggunakan tisu ya ibu-ibu ya, dilap ya. Oke, pakai dulu handscoonnya ya, satu-satu ya, satu pasang. Setelah itu kita kasih pembuangan dahaknya, dikasih desinfektan. Yang penting dibatukan di tempat yang pas ya Bu ya. Kita pakai ini tuh agar lebih higienis aja ibu-ibu, biar tuh barangkali dahaknya kena tubuh seperti itu ya ibu-ibu ya. Bisa dimulai sekarang? Bisa. Oke, diawali dengan relaksasi nafas dalam dulu ya, 3 kali ya. Ayo ibu-ibu, tarik nafas panjang, mentok, tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan.
Ayo lagi, tarik nafas panjang. 1, 2, 3, hembuskan. Langsung dipegang ya, itunya, kutubnya. Ya dipegang, terus habis ini tarik nafas panjang 1 kali lagi, terakhirnya dibatukan yang kenceng ibu-ibu semua ya. Oke, tarik nafas panjang sampai mentok. 1, 2, 3, batukan ibu-ibu semuanya. Ya, langsung ditutup ya. Nah, di-lock mulutnya menggunakan tisu. Nah, alhamdulillah. Gimana ibu-ibu semua? Apakah lebih lega? Ya, gimana bisa keluar dahaknya? Alhamdulillah ya. Ada batuk lagi, Mbak. Ya, alhamdulillah. Oke. Jadi alat-alatnya saya rapikan terlebih dahulu. Ini tadi itu ya dahak ibu-ibu. Nah, bagaimana ibu-ibu sekarang rasanya setelah saya lakukan edukasi mengenai relaksasi nafas dalam dan batuk efektif? Bagaimana ibu-ibu? Apakah ibu-ibu semua lebih paham? Ya, lebih paham ya. Ininya udah terasa lega. Oh iya, alhamdulillah udah merasa lega ya ibu ya. Oke. Nah, baik ibu-ibu semuanya, sebelumnya apakah ada pertanyaan terlebih dahulu sebelum saya selesai dan kembali ke tempat saya? Mau tanya ini, Iya. jadi bisa dicontohkan di rumah ya, Mbak? Iya, bener. Kalau ibu-ibu di rumah merasakan dahaknya susah keluar lagi, di rumah bisa melakukan tindakan tadi lagi ya ibu-ibu ya. Iya, habis itu langsung ditutup ya setelah dikeluarkan dahaknya. Iya, ada lagi? Oke, ibu-ibu, kurang lebihnya saya mohon maaf ya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Mbak.